Бур ӝытэн! Студиын Светлана Вахрушева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскомы валтӥсез бордысен. Кизнерын химия ожтӥрлыкез быдтон улсын воштӥське мерулон но. Выль объектъёсын тодматскиз Роман Вагинов. Сюресъёсты кышкытлыктэмо карыны юрттозы видеокамераос. Кошкись но вуоно арын элькунын 170-лэсь ятыр видеочаклан сӧзнэтъёс басьтэмын луозы. Кун Думаын малпасько на, нош Дэбесын куатетӥ арзэ пусъё ни Атайлэсь нуналзэ. Анастасия Тутаева вералоз адӟем карымон воргорон но солэн семьяез сярысь. Кизнерысь химия ожтӥрлык вуоно арлэн пумаз быдэсак утялтэмын луоз. Та уж улсын туннэ но ёросын бадӟым меружъёс нуисько. Озьы азьвыл аръёсы культура юрт, тылпу кысон огъет но трос мукет объектъёс ӝутэмын вал. Нош мар лэсьтӥське та дыре, адӟиз Роман Вагинов. Лэсьтӥськисьёс татыметэз выльдон борды куинь толэзь талэсь азьло басьтӥськизы. Уж капчи ӧвӧл, шуо ӧнерчиос. Соос трос гинэ могӟетъёсын пумиськизы. Кылсярысь, азьвыл татын интыен-интыен тэль будӥз, сое утялтӥзы. Бетонэз кисьтон гуэз но вулэсь мозмытыны секыт усиз. Азьланяз татын шутэтскыны, чорыг кутылыны луоз, оско кизнеръёс. Калык туж, туж возьма таӵе иськон инты, нырысетӥ инты, первый адями, потому что туж, туж кемаласен возьмаса вуэ ни со та прудэз. И малпасько, что со основной инты тоже луоз противопожарный водоём. Со адямилы тоже кулэ, ву басьтыны везде, весяк луоз. Вуоно толэзе тымет котырысь ужъёс быдэстэмын луозы. Химия ожтӥрлыкез быдтон улсын Вуж Бӧдья гуртэ вуиз чагыр эстӥськон. Сое гуртоос 18 ар пала возьмазы. Сундуковъёслэн юртазы пырыса, вылӥ куноос эскеризы, кызьы ужа та сӧзнэт. Котёл пуктом, ну, до конца пуктэмын ӧвӧл на, всё ж котёл будет, коть мар. Ну, ӵукна вазь уд тултэ ни дыр табере. Ӵукна побольше изьыны луоз, кемагес. Пу дасяно уз луы ни. Ну, пу дасяськемды ни адӟиське. Ну, пуэн ещё мам даже ак пыре. Чагыр эстӥськон гуртысь калыклы чылкак выль луонлыкъёс усьтэ. Табере Вуж Бӧдьяослы нокыӵе ӟырт кезьыт толъёс кышкыт ӧвӧл ни. Газ вуиз мукет гуртъёсы но, ивортӥз ёрос тӧро. Туэ арын ми вуттӥськом 18 гуртэ, 120 километр ватӥськом газопроводъёс. Кылё на али гуртъёс, кудӥз пичи гуртъёс вань, соосыз пока кылё на али. 70 процент мында газификация луоз милям районын. Но программа уже быдэстэ федеральная. Программа газификация быдэстэ. Ӝоген Кизнерысь химия ожтӥрлык быдэсак быдтэмын луоз. Соин ӵош ужзэ быдэстоз мерлыко программа но. Кизнер ёрослэн инфраструктураез шаерысь одӥгез тужгес устоез луоз. В следующем году программа обязательно будет продолжена. Там у нас порядка, не порядка, а шесть ещё объектов. В принципе, мы сегодня будем ещё обсуждать с Валерием Петровичем. Там есть предложение некоторые правки сделать, но самое главное, чтобы финансирование было. А работать они умеют, я думаю, объекты введут. Озьы вуоно арын лэсьтӥськозы на сюресъёс, жуг-жагез утялтон полигон но ву сётӥсь сӧзнэтъёс. Роман Вагинов, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькун бюджетысь африкан чума черен нюръяськон понна коньдон висъямын. Быдӟалаез 30 миллион манет котыр. Шуэрес учыр кылдӥз ке, уксё кутӥськоз компенсациос тырыны, висёнэз шараяны юрттӥсь чаклан ужъёслы но кыр парсьёслэсь лыдзэс эскеронлы. Нош бускель Татарстанын висёнэн югдур уродмиз ке, Алнашын но Пичи Пургаын усьтэм постъёс уен-нуналэн ужаны кутскозы. Со сяна, африкан чума черлэсь вӧлмемзэ дугдытон амалъёсты эскерозы нимысьтыз дышетсконын. Ортчоз со вуоно толэзе Глаз ёросын. Веразы элькунысь ветеринарияя валтӥсь управлениын. Дышетсконэ ветеринаръёс сяна пыриськозы Россельхознадзорысь ӧнерчиос, МЧС но МВД. Пусъемын на, нырысетӥ дышетсконъёс ортчизы ни Можга ёросын коньывуон толэзь пумын. Кионъёс адями вылэ омырскизы. Яр ёросысь Лекмашур дурын кылем арня вискын чорыгасьёсты сьӧсь пӧйшуръёс котыртӥзы. Ивортэмын Глазов ёросысь «Красное знамя» газетлэн сайтаз. 12 кионъёс пачкатӥзы куинь воргоронъёсты яр дуре. Утиськыны луиз тыл поттэмен гинэ. Чорыгасьёс бодыосы дӥсьёссэс биняса ӝуатӥзы. Озьы кионъёсты кышкатӥзы. Сьӧсьёс чигназы. Но кызьы иворто ёросын, та учыр нырысетӥез ӧвӧл. Новоникольскын механизатор мынэ мастерское, мастерской дорын кион сылэ. Собере али, видимо, загонын соос возё вал тёлкаоссэс, пудо-животсэс. Тёлказэс кесям со. Собере кыктэтӥ КФХ Касаткин вань, Юр. Сотысь мыным звонить кариз вал ини эше, породный пунызэ кесяны кутскем прямо деревняын. Мынӥсь арын 24 кудӟем водительёс уголовной кыл кутон улэ кыскемын. Та водительёслы луыса ДТП-е сюрем муртъёс яке кулэмын, яке туж зол вӧсь луэмын. Но МВД-ын пусъё: лыдпус ортчем аръёсын ӵошатыса 31 процентлы ичигес. ГИБДД-ын вазисько: адӟиды ке руль сьӧрын пукись адямилэн выросъёсыз кудӟем муртлы кельшо, одно ик телефон пыр ГИБДД-лэн дежурной ёзэтаз яке полицие ивортоно. Элькунысь сюресъёсты чаклан вылысь 170-лэсь ятыр выль видеокамераос басьтэмын луозы. Туннэ Удмуртия видеочаклан сӧзнэтъя Татарстанлэсь лябгес ке, вуоно аре ни югдур шӧдскымон воштӥськоз, оскыто сюрес полициын ужасьёс. Син йылтыса яке тодыса, кытын сыло камераос, автомобильёслэн кузёоссы кулэсто ӝоглыксэс. Нокытчы уд пыры, мынон-ветлонъя куронъёсты тӥяд ке, штраф одно ик вуоз. Таӵе сӧзнэтэз уже кутон сюрес вылысь югдурын но шӧдӥськиз. Видеочаклан пуктэм вожъёсын правилоосты тӥясьёс трослы ӧжытгес луизы. В тех местах, где стояли передвижные комплексы, так называемые арены, там мы в течение последних двух лет в зоне трёхкилометровой ни одного дорожно-транспортного происшествия с пострадавшими и погибшими не зарегистрировали. Применительно к автоурагану, на тех перекрёстках, где они работают, то же самое. Аварийность стремится практически к нулю, и пошли на нет происшествия с погибшими. То есть самый главный итог — это эффективность снижения состояния аварийности. Туннэ «Автоураган» сӧзнэт ужа Ижкарын, Глазовын но Воткаын. Огез Елабуга — Пермь сюрес дурын. Оглом 30 камера. Соин ик видеочакланэз паськытатыны трос луонлыкъёс пусъё сюрес полициын. Таӵе ужан амал водительёсты кыл кутытэ ке но, калык видеочакланлы пумит ӧвӧл. Нырысь ик со кышкыттэмлык но сюрес вылын радлыкез эскерон. Мыным яра. Малы ке шуоно, полиция но ӧжытгес ульчаын сылоз. Раз сыӵе марым техника вань ни асьмелэн, марлы сюдод на али полицейскийёсты, адямиосыз зарплата сётъялод, а татын уждун сётъятэк, камера ваньзэ лэсьтэ. Сюрес вылтӥ ветлон куронъёсты тӥям понна штрафъёс азьвыл кадь ик вуозы Удмурт Элькунлэн коньдэтаз. Чакланъёсъя, вить ар ӵоже камераос 5 миллиард манет люканы быгатозы. Нош видеочакланэз басьтон-пуктон уж куинь поллы ӧжытгес усе. Александр Бекузин, Роман Вагинов, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь улон юртъёсъя кун инспекция чаклан ужъёс борды басьтӥськоз. Герӟаськемын со коммунальной юрттэт сётэм понна кык полэс тыронъёсын. Таӵе учыръёс шараямын Ижкарысь Малиновая гора но Машиностроительёслэн посёлоксы микрорайонъёсын. Татын одӥг управляющей компания ужа, отысь ик улӥсьёсты келяло тыриськонъёсын кык кагазъёсты. Та учыръёсъя одно ик эскерон-чаклан ужъёс ортчытэмын луозы. Улон юртъёсъя валтӥсь инспекторлэн Марат Исмагиловлэн верамезъя, таӵе компаниос 250 сюрс манет штраф тырем сяна ужтэк кыльыны быгатозы. Нош «Мон понна Удмуртиятэк Россия но ӧвӧл». Флор Васильевлэн кылбур чуръёсыныз нимам выль адӟытон усьтӥськиз Кузебай Герд нимо музейын. Сӥземын Удмуртилэн кунлык басьтэмезлы. Та нунал удмурт шаер понна кык полэс пусъемон. Уго ӵапак туэ элькунлэн кылдэмез дырысен 25 ар тырме. Ӵапак та сюресэз адӟыны луэ выставкаын. Экспонатъёс пӧлын куншет но кунпус. 1992-тӥ арын ӵектэмын вал ог 40 проектъёс. Куншетэ пуксьыны быгатысал италмас сяська яке ӵӧж. Но жюри Юрий Лобановлэсь ужзэ быръиз. Солы луыса ик куншетын удмурт пус, нош кунпусын юсь. Мукетыз экспонат — ковёр. Сое 1960-тӥ арын куизы. 30 ар ӵоже элькун парламентын интыяськиз. Табере аслэсьтыз интызэ шедьтӥз музейын. Нимысьтыз инты басьто элькунлэн нырысетӥ азьмуртэзлы сётэм кузьымъёс. Александр Волков соосты музейлы сётӥз. Адӟытонэн тодматскыны луоз толсурозь. Шаерамы Удмуртиын вордскем Совето Союзысь геройёсты данъян ужрадъёс азьланьтӥсько. Элькунамы соос 89. 25-езлы буре ваён пулъёс юнматозы. Туннэ Подшивал школаын Совето Союзлэсь геройёслы Василий Петрович Зайцевлы но Александр Матвеевич Лушниковлы сӥзем буре ваён пулъёсты усьтон ужрад ортчиз. Василий Петрович Зайцев но Александр Матвеевич Лушников кыксы но Дэри музъем вылын вордӥськемын. Татын ик дышетскизы. Аспал геройёссы сярысь исследовательской уж Подшивал школаын 1973-тӥ арысен нуэ. Туннэ сое азьланьтэ Василий Зайцевлэн чыжы-выжыез Мария Медведева. Солэн родинаез, сояз арын 9-тӥ майлы усьтӥзы памятник тоже. Ми отын туж калык трос вал, ми туж данъяськиськом соин. Мар шуод на вообще Василий Петрович Зайцев сярысь? Можно, мон бы шуысал, тодоно сое, что со туж дано адями шуыса. И именно со Восточной Пруссиын нырысь водрузил победоносный знамяез. 2003-тӥ арысен Подшивал школа Василий Зайцевлэсь нимзэ нуллэ. Дышетсконниын бадӟым саклык висъяло нылпиос пӧлын ас шаердэ яратон но гажан мылкыд пыӵатонлы. Нимысьтыз урокъёс ортчо, тунсыко экскурсиос радъясько геройёслы сӥзем музейын но. Музей котыр ласянь ӟеч юрттэт сётэ, озьы ик военно-патриотической ужез нуонлы, малы ке шуоно классной часъёсмес но ми татын ортчытыны быгатӥськомы, и собере музейын, музее лыктыса, пиналъёслэн мылкыдзы мукет луэ классын сярысь. Оглом элькунамы Совето Союзысь 25 геройёслы сӥзем буре ваён пулъёсты юнматыны чакламын. Соосты усьтозы со школаосын, кытын дышетскизы ожгарчиос. Удмуртилэсь кунлыксэ пусъён нуналлы та ужез быдэстыны кулэ. Пётр Пушкин, Светлана Вахрушева, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Атайлэсь нуналзэ вуоно аръёсы огъя Россия кун праздник ӵотын пусйыны быгатозы. Кун Думаын али та пумысен кенешонъёс нуисько. Дэмланъёс пӧлысь одӥгез — праздникез трос нылпиё атайлэн, Дмитрий Донскойлэн вордӥськем нуналаз, коньывуон толэзьлэн пумаз пусйыны. Нош Дэбес ёросын праздникез ӵапак та нуналъёсы куать ар ӵоже пусъё ни. Уйпал ёросысь адӟем карымон атаен но солэн семьяеныз тодматскиз Анастасия Тутаева. Параллельзэс, маръёссэ шонеръялом бӧрысь али, марымъёссэ по размерам гинэ тыра ини. Вячеслав Никифоров быдэс улонзэ лэсьтӥське ни. 20 ар талэсь азьло воргорон улонзэ чылкак воштыны мылкыд кариз. Кышноеныз но эшшо куинь мукет семьяосын ӵош Дэбес ёросысь бырем Ягвуко гуртэз улӟытыны басьтӥськиз. Семьяос гужем куспын огкылысь веме карыса Ягвукое ньыль бадӟым корка пуктӥзы, ас кужыменызы сюрес вӧлдӥзы. Озьы гурт выльысен шоканы кутскиз шуыны луоз, али сизьым корка сылэ ини. Малпанъёсмы мукет деревняе ветлыны, асьме воскем, та местам, воскем местам ӧвӧл. Колхозэз якары, татчы ферма пуктӥзы милем ужлы шуса. Тани ми ньыль семья татчы лыкса ӝутӥм та деревняез. Колхоззы куашканы кутскем бере Вячеслав Никифоров бусыосын бакча сиён будэтыны кутскиз. Вань шуг-секытъёс пыр пиеныз ӵош огкылысь потӥськом, шуэ. Ну, ӧдъяку ужан тоже действительно пожар вал. Весь хозяйство соку сутскиз, но со милемдыз ӵошатӥз дыр, наверно, больше милем семьяез. И выль, заново ми пуктӥським. Тани вот татын гараж сылэ, навес. То есть татын стайка но вал, но вот стайка татын уже ӧм пуктылэ ми, выльысь мукет местын ферма пуктӥм. Калыкын верало, юн воргоронлэн ки улаз ваньмыз вылӥ ӟечлыко улӟе. Озьы ик вань, нош воргорон со дыре ик ӟеч атай ке, семья куспын но шудо-буро улон кузяське. Та дырлы Вячеслав Порфирьичлэн Захар пиезлы но атай вазись вань ни. Ческытанлы кельше-а тыныд пельнянь? Ӧня. Ачид си. Улӥськод но улӥськод, видно, сямъя. Ну, малпасько, кажной пиосмурт ас хозяйствозэ хозяин, кибашлы, кажноез маке но малпа, планировать каре, сэре пӧрмыто, ужало, лэсьто. Тати милям вот кӧня ми трос кузя улӥське но, весь сыӵеесь пиосмы. Нош ӵапак азьланез сярысь малпаськись, яратӥсь, сюлмаськись кузпалэз зэмос атай шуыны луоз. Атай, кудӥз кышкатэк бадӟым ужъёс борды басьтӥське нылпизэ пыд вылаз султытон понна. Кылбуръёсын сямен, писпу но мерттэ, корка гинэ уг, гуртэз но улӟытыны басьтӥське. Анастасия Тутаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись арнялэн берпуметӥ ужан нуналыз. Пумиськомы котьку сямен вордӥськонэ, шутэтскон нуналъёсты пайдаё мед ортчозы. Ӟеч луэ.